Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Etu tu ekdam important news ase. Social activist Mhabemo T Humtsoe para 16 department te illegal appointment kurina thaka opor tai para complaint file kurishe koina enia khobor pa ase. Etu 16 department laga list ami screen te dikhi na ase, apni khan tate para sai libi. To tate tai para koi ase ki etu 16 department te 618 illegal appointment kurina thaki ase koi ase. Etu karne tai para etu sob illegal appointment kurina thaka khan tu hatai dibi koi ase. Aru etu 618 post tu hoile hardworking aru deserving manu khan ke free and fair open examination dibole dibi koina enia tai para Director and Deputy Inspector General of Nagaland, Lokayukta Police Kohima ke enika request kurishe koina apni ke etu khobor janai di ase. Jakali Friday laga din tinta mota Sushil Gurung, Ram Chetri aru Boka Visu para 12 to 13 sal bitor te thaka bacha ekjon ke Dimapur railway station para bachabole parishe koi ase. Khobor pai hisab te etu bacha tu hoile ghor para polai kena thakishe koi ase. To etu tinta mota tu Guwahati te jabole enia railway station te aha time te etu bacha khara kurina thaka enia dikhishe koi ase. To tai khan para huda hudi kura tu etu bacha para koishe ki etu ekta najana manu ekjon para tai ke poisa dibo koina enia koishe koi ase, aru Guwahati te lui jabo koina enia tai ke matishe koi ase. To etu bacha para tai logote ki hoishe etu story koi dia pichete etu tinjon mota tu hoile alag eku bhabna nokuri kena police khan ke complain kurishe koi ase, aru accused ke dhuri kena police khan ke hand over kuri dishe koina enia khobor kurishe. Ajikali enia bacha ke dhure laga enia cases khan bishi huni ase. Kohima te bi kunba najana manu khan para school laga bahar te, nohoile bi school laga osor te enia rukhi kena bacha khan ke jukai kena lui jabole enia koshish kuri la enia khobor paishe. Etu karne ama baba khan sob enia manu khan opor hoshiar thakibi koina etu khobor apni khan ke janai di ase. The Supreme Court khan para Nagaland Election Commission khan ke order dishe koi ase ki local body election, municipality aru town council khan la election tu hoile aha sal January laga moina para loi kena complete kuribi koi ase. Mane January para election tu loi libi aru result khan sob January laga moina para declare kuri dibi koina ena Supreme Court khan para order di dishe. Khobor pa hisab te, the Tizit Civil Society Organization khan para July 30 aji 6 AM morning para loi kena 6 PM rati tak 12 hours karne NM Road NH 702 rasta te chakka bandh kuribole ase koina khobor paishe. Aru etu hoile tai khan para demand kuri thaka NM Road construction kam ruki kena thaka tu resume kuri koina ena demand kurina thaka opor nahuni dia karne tai khan para etu bandh kuribole laga faisla kurishe koina jani paishe. Organization khan para koi ase ki etu mamla opor July 22 laga din te bi tai khan para koishe koi ase. Hoile bi eku positive response pa nai koi ase. Etu karne organization khan para aji tai khan laga first phase agitation shuru kuribole faisla loishe koina jani pa ase. Organization para warn bi kuri ase ki jodi etu bandh kura piche te bi concerned contractor para kam tu shuru kuri nai koile tu tai khan rasta khan tu sob bon kuri dibo koi ase. Tai khan la second phase agitation te tu hoile rasta khan sob bandh kuri dibo koi ase. Aji la bandh te paramilitary, police personnel, teachers, students in uniform, administration, medical emergency khan ke effect nahobo koina yate khobor koina thaka apni ke janai di ase. April 2020 laga moina para loi kena March 2022 laga sal tak te North East State mojo te custodial aru police encounter para manu more la case to hoile Assam State te sobse highest thaki ase aru Nagaland te sobse lowest thaki ase koina enia khobor kurishe. North East States pura laga list ami screen te dikhi na ase, ami apni khan tate para sai libi. Naga political issue opor te jaldi solution ani dibo karne Nagaland People's Action Committee, NPAC khan para August 5th laga din Dimapur te ekta mass rally rakhibole ase koina enia khobor paishe. Etu rally kuribole laga faisla lua tu hoile NPAC khan para ekta meeting te loishe koi ase, aru etu meeting te sob tribal host, Dimapur Civil Organization aru alag alag association khan para attend kurishe koina jani paishe. Aru etu ekla nohoi kena rally tu ekdam kamyab hobo karne ekta local committee bi khulaishe koi ase. Aru etu committee te kun kun thaki ase etu ami screen te dikhi na ase, apni khan tate para sai libi. Dimapur, Kohima aru Tuensang district tu hoile HIV, hepatitis B virus aru hepatitis C virus te sobse bishi positive rate dhuri kena thaki ase koina State Nodal Officer for National Viral Hepatitis Control Programs Dr. M Nungshi Sangla Jamir pra eneka janaishe. Jamir pra highlight bi kurishe ki state pra 65,730 manu HIV test kura de 1341 positive thakishe koi ase. Kohima pra 11,000 test kura de 180 positive dhurishe. Tuensang de 9928 manu test kura de 203 HIV positive dhurishe aru Dimapur pra 710 HIV positive dhurishe koina report kurishe. Tate aru 18,530 pregnant women opor te bi HIV check kura de 124 positive dhurishe koina apni ke etu khobor janai di ase. Master Colony Kuda village te Thursday laga de jui juli kena ola de bamboo nohoile bi kher para banai kena thaka ghor kom se kom 10 ta nishina cholai dishe koi ase. Aru etu hadsa para kom se kom 18 lakhs laga dam saman toh cholai dishe koina ite khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor toh imane thakishe, aru video khushi paishe koile toh like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.